I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah terganti. Ku mau menjadi yang terakhir untukmu. Ku mau menjadi mimpi indahmu. Cintai aku dengan hatimu seperti aku mencintaimu. Sayangi aku dengan kasihmu seperti aku menyayangimu. I will be the last for you, and you will be the last for me. I will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. Ku mau menjadi yang terakhir untukmu. Ku mau menjadi mimpi indahmu. Cintai aku dengan hatimu seperti aku mencintaimu. Sayangi aku dengan kasihmu seperti aku menyayangimu. I will be the last for you, and you will be the last. Unang be sai lobos roham, Tuhan, tung papos ma rohami dahasian. Holongki tu Ho, tung gomos do hasian, papos roham di ahu, holan Ho sasada Ho. Holan ahu do mangantusi rohami, holan ahu do na boi manganju Ho. Tangkas do i, diboto Ho ito, ndang na marmeam-meam ahu mangkaholongi Ho. Ahu sura boi ma nian dungdungonku bulan i, lehononku ma tu Ho, laho paloshon rohami. Marjanji ahu di rohangki, ingkon Ho saut di ahu, pos roham di ahu ito, holan Ho do, holan Ho do hasian. Nunga huboan bina parumaenmi, siboru tinodo ni rohangki, boru ni raja. Debata Jahowa, Amanami marhitei Anak haholongan roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate Tuhan, husombah hami di pagi ni ari on, ibagas hasehatan do hami roh sian tempat nami be. Ima Tuhan, ibagas sadari on laho borhat ma hami tu bagasan jolomi, mamboan anak dohot boru ni nami, na laho manjalo dongah parsaripeon. Antong ale Tuhan, mian ma Ho ibagasan nasida. Asa na gabe rumah tangga sitiruon nasida ale Tuhan, tonga-tonga nami, di goluh di ari. Tuhan, godang nai rencana nami, Tuhan nami. Na ringkot di anak Tuhan, bagasan las ni roha nami, Tuhan, godang kasih pangidoan nami. Ase singkop Tuhan, kami, asa tongtong di bagasan las ni roha nami. Dosa nami na godang in pe Tuhan, jumolo ma ulosi. Asa tongtong ma pangidoan nami sahat hu adopan-Mu. Olo i ma Tuhan tangiang nami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate. Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma ganup na mangkabiari Jahowa, na mardalan bani dalanni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, Ham do na manantangkon partongah jabuan. Roh do hasomannami on hu Bamu mangindo pasu-pasu, ase patotap Ham ma partongah jabuan ni sidea marhitei pangkaholongionMu. Rajai Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing, ase mamungkah janah mardalan ibagas damei partongah jabuan ni sidea on. Balosi Ham ma tonggonami on, halani idop pakon holong ni ateiMu. Amen. Hita Haleluya nomor 90 ayat 1 tambah 4. Damei ni Naibata na tarsuruh in, na mangatasi haganup hauhuron pingkiran ni jolma, in ma na manramotkon uhur pingkiran nasiam ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Amin. Syalom ma hubanta ganupan. Syalom hubani nasiam pengantin. Bagaimana perasaannya, Agustinus? Senang, Amang. Senang. Ham, Fitri, bagaimana perasaannya? Senang. Senang juga ya, sama-sama senang. Firman Tuhan bagi kita, ai ma na tarsurat bani kitab 1 Raja-Raja pasal 3 ayat 5 pakon ayat 9. Bani bahasa Simalungun ihatahon sonon: I Gibeon ma talar Jahowa hubani si Salomo ibagas nipi borngin-borngin, nini Naibata ma: Pangindo ma, barang aha do sihol bereonku bam. Bani ayat 9, halani ai, bere Ham ma hubani jabolonmu on uhur na pantas, laho manggomgom bangsamu in, ase hubotoh manirang na madear humbani na masambor, ai mintor ise ma mangasup manggomgom bangsamu na banggal on? Dalam bahasa Indonesia ringkasnya, dalam ayat 5, berfirmanlah Allah, mintalah apa yang hendak Kuberikan kepadamu. Dan di dalam ayat 9, maka berikanlah kepada hamba-Mu ini hati yang paham. Demikianlah firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, terlebih hubani nasiam na dua, hubani ham Agustinus, permintaan daripada Fitri. Umpama, na idingat ham aha ma na pangindoanni? Permintaannya pernah apakah sama Agustinus? Pangindoanni. Bahasa, Amang. Salah satuni maningon bujur ma. Haduan, boi sebagai seorang suami bertanggung jawab. Memang kewajiban terutama molo na lain, ini ma paling utama, Amang, na lain ada ketua cuma nak, yang paling utama ini ma. Yang paling utama dia meminta kepada dia supaya bujur. Ah, bujur. Bertanggung jawab. Anggo ham, Fitri, aha do ongga pangindoanni hubamu? Dalam 2,5 tahun berpacaran, apakah adakah pernah